Мэҥэ Хаҥалас улууһун Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар Саҥа дьыл сынньалаҥын кэмигэр биэс хонуктаах кыһыҥҥы оскуола үлэлээтэ. Оҕону эбии үөрэхтээһин педагога Дорҕоон Дохсун авторскай бырайыагынан үөрэнээччилэри саха төрүт үгэстэригэр уһуйар анал дьарыктары ыытта. Биэс күн устата орто сүһүөх үөрэнээччилэрэ оскуолаҕа хоно сылдьан оҕону эбии үөрэхтээһин педагога Дорҕоон Дохсун тэрийэр саха төрүт дьарыгар кыттан, уолаттар өтө халаас макетын сахалыы быһахтары оттон кыргыттар муостан сахалыы киэргэллэри оҥорон сынньалаҥ күннэрин туһалаахтык атаардылар. Дорҕоон Дохсун иккис сылын бу оскуолаҕа үлэлии кэлэн уол оҕону иитиигэ улахан болҕомтотун ууран, үгүс авторскай бырайыактары олоххо киллэрэн оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтигэр төһүү буолар. Занятие сарсыардаттан биһиги сарыал хамсаныыта диэн сахалыы гимнастикаттан саҕалыыбыт. Ол онно бэйэтэ туспа программалаах дьарык буолар. Ол онно оҕолор сахалыы төрүт дьарыктарынан хамсаналлар. Ол кэнниттэн чайдаан бараммыт тута үлэбитигэр киирэбит. Ордук уолаттар умсугуйан туран уһуйааччыларын кытары тэҥҥэ биир киһи курдук хас биирдии хамсаныыларын көрөн үөрэнэн араас быһыылаах саха быһахтарын оҥорон астынан дуоһуйбуттар. Бэйэбит хороҕун эрэ хайа өтө көрдөрөн биэрбиттэр бастаан хайдах гынарбыт ол кэнниттэн барытын бэйэбит гыммыппыт. Мин санаабар киһи хайдар эбит өйүнэн даҕаны күүһүнэн даҕаны. Ата мин хабыһаан быстыгыбын оҥоро. Барыта интэриэһинэй эбит наһаа үчүгэй. Дьиҥ-дьиҥинэн быһыахпын иккиспин оҥордум. Былырыын былаанын аата Чөхтүнгэ оҕобутум. Бырайыак сүрүн сыалынан оҕо бэйэтин илиитинэн оҥорорун сайыннарыы буолар. Оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлиир эдэр специалист Тимир Сыдыкбеков кыһыҥҥы лааҕыр иитээччитинэн сылдьан оҕолору кытары тэҥҥэ сылдьыһан маастардары тимир уустарын көрөн, оҕо сааһын баҕатын толорон икки быһаҕы оҥорбут. Тимирин стойка бырыһыынатыттан оҥордубут таптайаммыт. Бу была тохпут удьурхайбыт бэйэбитигэр суох, ол иһин боростуой хатыҥ маһынан оҥордубут. Дьокуускайдааҕы художественнай колледж преподавателэ Олег Соловьев кыттыһан оҕолорго маастар-кылаас ыытан, бэйэтин сатабылын дьоҕурун уолаттарга көрдөрбүт. Үчүгэй баай түмүктээх буолла дии саныыбын. Үчүгэй баай оскуола. Бу курдук Дорҕоон Дохсун уол оҕону саха төрүт үгэстэригэр үөрэтэр анал бырайыага табыллан, Оҕолор уонна төрөппүттэр астынан-дуоһуйан тарҕастылар. Зоя Герасимова, Гульнара Лукманова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.